sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Bormar mazé faní kéla solédde, iín ammare Amerika ar European dec ókkolor torfóttun tawin luwa diyé dé, iín odda Bormar pablikor fúañti lagatar asé buli hoi elan gorédde, iín odda Mongdur mazé Rohingya ókkolor uore ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará lagatar jinosaidor ham ókkol asé, iínoré gorát asé dé iín Malaysia mazé zadde héndilla ekkán bout dhufiyóre beca beci Rohingya moijjé dé ar azi giyé dé ar ziyanta faiyé dé iínor babote ar ziín niki Bormar mazé héndilla zulum ottasari ókkol solédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá e bosór Bormar noiya bosóror cúrur mazé Mog zati Buddhist dórmo ziín asé, itarálla faní kéla zibá niki asé, ibá óiye dé thaimor mazé, zibá Amerikar Foreign Minister Marco Rubio ar UK r Foreign Minister ar European Union or zimmadar ókkolor torfóttun elannama ókkol niyalaiyé dé héçe. Ziín faní kéla aiccé, iín ammare héndilla pablik ókkol duk fadde ar ocántir mazé asé dé hítarar ocántire kúci loi bodoli dibolla añára beggíline dua gorír, eén hoiyóre hoiyé. Ar zibá noiya bosór aiccé, furan bosóror kessú yadgiri duk tokolif faiyé dé, ar héndilla nainsafi ókkol óiye dé, iínor insáf faibolla ar hímmotor sáte Bormar mazé ódde mamela iínor mazé zedún pablik ókkol átiyar dóijje dé hítara cántir sáte héndilla Bormar azadilla buliyóre mehénnot gorédde, iínor fúañti Amerikar hókumot furafur asé ar híinoré hál goríbolla Amerikar hókumote toiyari ókkol goijjé buli hoiyóre Foreign Minister or statement or mazé leikké dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín héndilla hímmotor sáte, bahádurir sáte zulumor gulamire kobul nogoríbo buli hoiyóre duniyar muntu dahár ar fúañti fúañti héndilla nizor future olla buliyóre fissá nozaiyóre lagatar nizor jan kurban goríyóre mehénnot gorédde, itaráre hár mikkáttun modot gorí zaiyum. Ar zibá niki Min Aung Hlaing asé, ite ana thíng goríleyó hítare noiya hókumotor uggúa zimmadar hísafe Amerikaye nomane ar hítar crime ziín asé, iínor insáf goríyóre zaiyum, eén hoiyóre óiye. Ehá duniya ki ammare ziín lidar ókkol asé, lidar híinot Min Aung Hlaing ore ódode president hísafe nomane, UN or record or mazé decór dhoóñr zibá head asé president hísafe, U Win Myint zibá niki asé, itare UN or record or mazé yó e bosór ódode taré raikké dé yíanor yó zana giyé. Ehá ziín Rohingya ókkolor uore óiye dé genocide asé, iínor mamela yó hál goríbolla buliyóre añárar alliance ziín asé, itarar loiyóre ham gorí zair, International Justice Department ziín asé, iínor babote yó ham gorír, ar Independent Commission ziín asé, itarar loiyó doloi ar sobut fottor ókkol toiyari gorír, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá Arkanor bútore, Bangladecor bútore Rohingya ókkole honókkada nizor zindigi bála óibo dé héndilla nodekíyore, nizor fuain aindóre, nizor bafmaye héndilla ze kessú asé kessú yáto udár gorí fare, Malaysia mazé buth loiyóre foóñsadde héndilla ekkán buth Andaman doriyar mazé dhufiyóre no zon manúic baiccé ar baki asé dé iín azi giyé goi hánkor, yáni mori giyé goi en hoór, ehá 273 zon loiyóre buth ekkán ziyán Bangladecor kemp asé, iínottún giyé dé héçe no zon baiccé, no zonor mazé só zon Bangladeci ar tin zon Rohingya buli hoiyóre yó Bangladecor hóboror mazé lekédde yíanor yó zana giyé. Ehá UNHCR or report mutabek 273 zon Rohingya ar Bangladeci ókkol loiyóre 2026 Eprilor 4 tarikká Koksbazaror Teknafor ziyán niki Innani hoóde yíanottún ek kada buth niyóille, niyóliyóre eddók rastar mazé arek kada buthor mazé manúic hín tulí diyé, tulí diyé de éçe becadiya maiyafuain ó asé, maiyafuain 20 zon asé, kulahale 273 zon asé. Ar hín endilla ziyán Andaman doriya asé, yíanor gourob mazé bout din foijjonto endilla kucíc goijjé tará basibólla, akerkar buth yían dhufiyóre endilla 8 din foijjonto buth yían solaiyé, solai baade yó basi no fare, buth yían dhufiyóre kessú baiccé, ar kessú endilla hoçé añzi giyé goi, mora lac ókkol doriyar ikká uikká hañsar mazé faibo, endilla hoiyóre yó hoór. Ehá ziín niki baiccé itaráre, ziín buñdhola Bangladeci asé, iíne faiyé, faonor baade taráre sual juab ókkol goijjé de héçe buth ziyán dhuippé híyanor mazé manúic ziín baiccé hín kessú gelem telem accíl de, sibi dóriyóre accíl de, ín basi faijjé de, baki ziín asé ín mori giyé goi, éçe bútore ekzon maiyafua baiccé de, eén hoiyóre yó hoiyé. Guragara fuain ó asé endilla nizor zanor uddá forba no goríyóre Ruáingga ókkole endilla kemot mariyó hána finar modot ziín asé zetóto homi zargói, nizor zominot, nizor decót ba dinna zominot mariyó zai no farer, honó kada acá no dekér, yíanolla nizor zindigi bála goríbar niyot loiyóre becá beci Ruáingga ókkol, ar kessú endilla Bangladeci ziín gangor sáidor mazé asé, iín ó gorib de hísabe nizor zindigi bálai goríbolla buliyóre, endilla bála zindigi goríbolla Ruáinggar nam loiyóre uçé endilla refugee status ókkol faibolla buliyóre endilla zargói de, iín ó dalal ókkole bout dhilla lalsi diyóre taráre lizar de héçe endilla hálot ói giyé goi. Ar ziínoré basaiyé ítarare dabai ocúd gorí ehón pulicor gáñthir mazé foóñsai diyé, tarár kélaf action loibolla toiyari ókkol, kanuni kes ókkol kúille hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá ziín Mongdó, Butidong, Ratidong, Aikkafot, baki asé de Ruáingga ziín asé, ítarar uore Mog bagir torfóttun lagatar zulum ottasari ókkol gorér, dhoilla bodhoilla torika, kanun, policy banaiyóre endilla Ruáingga ókkolor lou ókkol suñíyóre cúana hótom goríbolla kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ehá Ruáingga ókkolottún ehón ham hozzó nái, ar nizor cisbis doulot ziín asé, iínoré honó dhilla bisi bisiyóre hádde endilla thaimot mazé. Ossú zodi guru, muúic, sóol honó uggúa besa foredde óite gile Mog bagittún laisens loiyóre besa foribó, Mog bagiré yó bák diya foribó, ar farar ziín zimmadar ókkol asé, ítarar thoken zá yó luwa foribó. Ossú zodi thoken zá no loiyóre guru, sóol, muúic biccé de óite gile, de kinné hítare yó sáza dibó, ar de biccé taré yó sáza dibó, ar ossú zodi besoiyaré tuwai no fa, kinoiya faiyé de óite gile, tattún gunári yó loibó, guruwá yó há felaibó, yáto zibá cis biccé, ibá há felaibó, eén hoiyóre, endilla goto hailla 8 baze binna, farar ziín niki óicoiya fua ókkol asé, ítara maik loi elan gorí goríyóre, farar mazé hoóider hoódde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar Mog bagiré endilla thes diya foribó, honíkka zodi héndilla kanunoré no mane de óite gile, ítare endilla luwaiyóre hókumotor ordaroré no mane de yíanolla buli hoi sáza dibó, eén hoiyóre domki ókkol maikor mazé der hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehá ziyán niki Mongdó de Teknafor códorir gáñth asé, yíanoré arekbar kúli dibar endilla rasta óiye eén hoiyóre, ziín niki Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde dahá zar, ehá bicí deri foijjonto ziyán Teknafot de Mongdór eçagor jaáñs gáñth asé, yíanoré bon gorí aijjé de deri óiye, cisbis ókkol añça de gáñth yíanoré bon gorí aijjé de deri óiye, kintu Eprilor 7 tarikká Teknafor gáñthor mazé giyé de zibá Bangladecór uggúa ONG Muhammod Rojib Ehsan hoóde ibár torfóttun midiyaré hoódde, Bormá de Bangladecór ziín bordaror hañsar mazé códori asé, iínoré kúla zaibó, Teknafor ziín gáñth asé, yíanoré kúla zaibó, códori ókkol abar cúru óibo, tuáñra gañor maincóttu muckilati hálot loi samna gorá no foribó, eén hoiyóre Bangladecór midiyaré hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ehón mamela híin óilde, ziín Mog bagi asé hítara yó 2026 Eprilor 8 taríkka Mog bagi asé dé ítara Mongdur uttore ziín Ruáingga ókkol asé, ítarattún ziín sódor ókkol asé, ítararé dhakiyóre uggúa mocora goijjé, mocora goijjé dé éçe sódor ókkolóttun 1000 lak thiañ foijjonto Bormá thiañ, Bolazuri, Yembung thiañ buli hoiyóre, ziyán Nyemye Chao asé, yíanor nise asé dé fara zedún asé, iínottún Ruáingga biznesmen 15 zon foijjonto dhakiyóre 1000 lak thiañ Bormá thiañ loiyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar thiañ ibáre ziyán niki Keyin Chong Sipwai Zung asé, yíanor rasta ziín asé, baade zaga zedún niki asé, iínoré hón goríbolla buliyóre kula hale 1000 lak thiañ loiyé, kessúttun 50 lak, kessúttu 100 lak, endilla gorí gorí sai siti zattú zendilla fare, endilla goríyoré loiyé. Ziín Ruáinggar biznesmen ókkol asé, ítara hoódde añárattún códori gora forer, añárattún honó dhilla fet fala forer, ossó zodi añára tará hoódde endilla nodidde óite gile, añáráre ítara códori goittó nodibó, cisbis hári loi felaibó, górbari séng gorí felaibó, yíanor dhoóre hom az hom añárattú yó jan basa forer, tará magedde iínoré diyóre hom az hom añára basidde endilla ór, kintu tará sai sitiyóre hárekka dacis añárár zefottú loiyóre tará gorér, añára taráre modot goríbar uggúa thúl boni giyé goi, eén hoiyóre Ruáingga biznesmen ziín asé, ítarar torfóttun hoódde yíanoré yó dahá za. Ar endilla Budidong ot mari yó Ruáingga ókkolor cisbis ziín asé, iínoré bisonot mare, farar óicuwemu ókkolóttun, baade endilla ziín Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítarattún ordar luwa forer, endilla theso diya forer, 1 lak thiañ biccí, 10,000 thiañ Mog bagiré diya forer dé, yíanoré yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ehá ódode Budidongor ziyán niki Wai Chong buli hoiyóre fara asé, e fara iínor óicuwá ziín Mog bagiye banai diyé, ítarar torfóttun yar 10 bosór age, 15 bosór age military thaim ot mari, zen tará niki biya cádi ókkol goijjé, biya cádi goijjé dé ziín letekun ókkol military nasagattún bair gorí diyé, iín endilla kanuni noó, ehón noiya hókumot, noiya hókumot híbattún kanuni hagos ókkol luwa foribó, endilla hoi hoiyóre tuáñrattún thiañ diya foribó, letekun loibolla, endilla hoi hoi 15 bosór, 20 bosór age ziín Bormar hókumotor átot mari biya cádi goijjé dé letekun asé, iínoré bodola foribó, endilla hoi beca beci thiañ ókkol loiyóre endilla gorér hoódde yíanoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfóttun bútore bútore Ruáingga ókkolóre asté asté sáf gorí féler, kintu baáttu hoitiyé Arkanot asé dé hár uggúa pablik, añárar hókumotor nise asé dé ítara añárar protekconot, añárar hókumotor nise beggúne ek kuçilla hók far endilla óiyoré duniyar muúntu elan gorédde, yíanor zoriya Ruáingga ókkol kessú kessú héçiyar hálot nozané dé ítara biccác goríyoré Mog bagiré beca beci modot gorédde, yíanoré yó dahá zar. Ar kessú Ruáingga ókkol decór bútore hálot honókkada sóiyi óibar nodekír buli hoiyóre endilla nizor jan basaiyóre oinno mikká dáibolla kucíc goillé yó ítara doriya mare endilla mori zargói, yáto zeçé zar targetor ma foóñsiyóre yó ziyól háçedde aijja 1 bosór ói zargói. Kintu kessú kessú Ruáingga ókkole hoódde tuáñra nodáiyo, mili zuliyóre, ettefak óiyoré nizor górbari zomin ziín asé iínoré héfazot gorí endilla óile yó tará hoódde dóonnan bicí bála, larái gorónnan bicí muckil, eén hoiyóre dá curu dóredde yíanoré yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé muúntu saite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.